Baa mut a nla ba maséé ni biun gwéé? Di nla kobol i buk ini le biun ni kal le hala a yé matémb ma nyuu ni i njel ini le mut a nôgda ha bé nyuu yéé i ngéda a bé wanda mut. Jon u nok le nyuu i nhuune bé i njel. Hala wee i njel nyuu i néñél yon i u nunul bé. Ba nyil ki biun i ngéda mut a nke i noi nso i nson. I ngéda mut a nha i boña wéé le a mah lôôs ngim ngéda. Hala wee mahoñol méé mon ma yis nye le biun bi gwéé nye. Maboñok ma mut ma unda bôt bape le i mut nunu a un. Hala wee mañ mut a yé mut numpe. Jon u nok le i mut nunu a yé maange mañ mut. U nogok ki le mañ mut u ntugul bé lép. Hala wee u yé i pamna ngim nwii, ngim mam i yé le u nlama ha bé boñ. Yom di yi yo ini le, biun bi ta bé kon. Ba ntibil bé biun. Inyu boñ le mut a ba maséé ni biun gwé, a nlama kônde nigil. A nlama bé yéñ nyetama. A nlama yéñ le a ba mbôô inyule kiki u niñ, hala nyen biun gwoñ b'a ba. Mut a nlama yi le a wo, jon a nlama hoñol biloñge bi mam a mbana i niñ yé. Hala wee a nlama niñ ni libak li maséé. Mut a nlama ki niñ ni hémle. Hala a nhôla nye le a yi boñ niñ yé. I ngéda u ngi gwéhék bôt ba binam ni niñ, hala a mboñ we le ñem woñ u nkwo bé bôk. I mut a ngwés, a nkon bé puba tjôñ woñi. To hat man mañ mut i kôli bé ni hiyeyeba wada mut. I loñ i ngwés mahol i nla yi gwélél mimañ mi bôt le mi lôôs linômôl jap li jam wada. Hala a ngwal libak jada ipôla mimañ mi bôt ni wada. Mimañ mi bôt mi añle boñge lingakana bikube i ke ni bisu. Jon u nok le u jôñ ni mañ, u gwélél ñem i moo. Hala wee mañ mut u yé mut makeñge, lijôs nye li ta bé bun. Jon u nok ki le ba añ bé mañ mut masoñ i ñoñ. Hala wee u nlama ti mañ mut lipém, lipém li kôli ni nye. Mut a nlama kôôba biun gwé inyu i boñ le a ba bañ mbegee inyu bon bé to inyu bôt bape.